Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 68 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн ҫӗршыв ҫак хӑрушӑ кунсенче 26 миллион ҫын ҫухатнӑ. Вӗсенчен 7 миллионӗ вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Вырӑсӗ те, тутарӗ те, чӑвашӗ те. Мӗнпур халӑх пӗр шухӑшлӑ пулса кар тӑни фашизма кӑклама май панӑ. Пирӗн ҫийӗн сенкер тӳпе ялкӑшни, ҫутӑ хӗвел пӑхни, ялсемпе хуласем ҫӗкленни ҫӗнтерӳҫӗсен тивӗҫӗ. Вӗсен ячӗ, паттӑр ӗҫӗсем манӑҫман. Ҫакна паян Ҫӗнтерӳ кунӗнче пулнӑ пулӑмсем те ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнчи мероприятисем вӑрҫӑран таврӑнайманнисене, мирлӗ кунсене курма пӳрменнисене асӑннинчен пуҫланчӗ. Кунта килнисенчен кашнинех хӑйӗн паттӑрӗ, Пӗрин аслашшӗ, теприн ашшӗ Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Паянхи кун, ҫак Ҫӗнтерӳ кунӗ, ман атте участник войны пулнӑ май, ҫичӗ ҫул вӑрҫӑра пуҫламӑшӗпе чи вӗҫӗччен ҫитсе нимӗҫ пленне чӑтса ирттернӗ аттене саламласа, атте, анне сене пурне те вӑрҫӑ йывӑрлӑхсене чӑтса ирттернӗ ҫынсене ман чун чун-чӗререн саламлас килет. Вӗсене мирлӗ пурнӑҫ, ырлӑхлӑ, сывлӑхлӑ телейлӗ кун-ҫул сунас килет. Ҫак паянхи ӑшӑ та хӗвеллӗ кун вӗсен чунӗсенче ырӑ шухӑш, ырӑ пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлама ачисемпе савӑнса тулӑхлӑ пурнӑҫпа пурӑнма сӗнес килет. Тӑватӑ ҫулта Чӑваш Республикинчен вӑрҫӑ хирне 208 000 ҫын тухса кайнӑ. Ку мӗнпур халӑхӑн пиллӗкмӗш пайӗ. Тылра юлнисем те май пур таран ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Чӑваш Енре 17 эвакогоспиталь вырнаҫнӑ. Кунта пурӑнакансен вӑйӗпе стрелоксен темиҫе дивизине йӗркеленӗ. Ҫар техники тума 115 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Тыр-пул, выльӑх-чӗрлӗх, тумтир. Йӑлтах фронт валли, йӑлтах ҫӗнтерӳшӗн пулнӑ. Чечек ҫыххисем тытнӑ ҫынсем Мухтав монуменчӗ патнелле утаҫҫӗ. Шӑплӑхра пӗрре хӑрушӑ вӑрҫӑ ӳкерчӗкӗсене куҫ умне кӑларатӑн, тепре ҫутӑ та янкӑр кунпа киленетӗн. Вӗсен юнӗ юхнипе пирӗн ҫийӗн тӑнӑҫ пурнӑҫ паллисем, шурӑ кӑвакарчӑнсем вӗҫеҫҫӗ. Кашни салтак ятне аса илер. Ҫакӑ пуҫне хунисене мар, пире, чӗррисене кирлӗ. Ҫакӑн пек шухӑшпа пухӑннисем шӑпланаҫҫӗ. Чи малтан республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чечек ҫыххи хурать. Унтан ветерансем. Вӗсен йышӗ ҫултан ҫул чакать. Юлнисен те сывлӑхӗ хавшасах пырать. Апла пулин те 90 ҫултан иртнӗ ветерансем кам патак ҫине тӗревленсе, кам ывӑл-хӗрӗн е мӑнукӗн аллинчен тытӑнса тӑван килне таврӑнайман тантӑшӗсене асӑнма килнӗ. Чечек ҫыххипе утакансен вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Вӑл вӑхӑтра хӑшӗ-пӗри мемориал комплексӗнчи часавай патнелле утать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫне хунисене асӑнса кунта панихида пырать. Ҫӗнтерӳ ытла та хакла кайса ларнӑ. Ҫӗр-ҫӗр, пин-пин салтак ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайман. Кашни ҫухату куҫҫуль кӑларать пулин те сӑн-питре йӑл кулӑ. 68 ҫул каялла, майӑн тӑххӑрмӗшӗнче, совет салтакӗсем фашизма ҫӗнтернине пӗлтерсен ҫакӑн пекех пысӑк савӑнӑҫ пулнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗ маншӑн та, пӗтӗм совет халӑхӗшӗн те питӗ пысӑк уяв, чаплӑ уяв. Совет халӑхӗ Коммунистсен парти ертсе пынипелен фашистла Германие ҫапса салатса пире ҫӗнӗ пурнӑҫ, лайӑх пурнӑҫ туса пачӗ. Мухтав паттӑр ҫапӑҫса вилнӗ ҫынсене ӗмӗр-ӗмӗр вӗсем пирӗн асра пулмалла. Вӗрентес пулать, каласа кӑтартас пулать. Пӗлччӗр вӗсем, что пирӗн аттесем, кукаҫсем пуҫа хунӑ, ҫӗнтерӳшӗн хӑйсен пуҫне хунӑ, хӑйсен чунне панӑ вӗсем. Ҫавна пӗлтерес пулать ҫамрӑксене ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов, Николай Яковлев. 12 сехет тӗлнелле Шупашкарти Хӗрлӗ тӳрем пин-пин ҫынпа тулчӗ. Ватти-вӗтти ветерансем, хула ҫыннисемпе хӑнасем. Пурин те хаваслӑ кӑмӑл. Чӑваш халӑхне Ҫӗнтерӳ кунӗпе ӑшпиллӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене паттӑрлӑхшӑн чунтан тав турӗ. Кунта килнисемшӗн чи интересли вара паллах ҫар парачӗ пулчӗ. Тӳреме чӑн-чӑн салтакла утса Шупашкар гарнизонӗн пӗрлештернӗ полкӗ тухрӗ. Йышра паян пирӗн мирлӗ пурнӑҫа упракансем, право йӗркине хураллакансем, тинтерех салтак аттине хывнисем, Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказра паттӑрлӑхпа палӑрнисем, пин ҫын ытла. Вӗсем хисеплӗ ветерансем умӗпе утса чыс парса иртрӗҫ. Уява илем кӳрекенни, паллах, хӑватлӑ ҫар техники. Пирӗн чунсенче мӑнаҫлӑх ҫуратать вӑл. Кунта темӗн йышши те пур. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи артиллери орудийӗсем, мухтавлӑ Т-34 танк, хӑватлӑ «Катюша» установкӑсем тата, паллах, паян ҫар арсеналӗнче тӑракан хӑват, ҫар УАЗикӗсем, разведкӑпа дозор машинисем, шывра та ишме пултараканскерсем. Колоннӑра ҫавӑн пекех «Тополь» ракета комплексне пӑхса юсаса тӑмалли Ҫӗмӗрлере кӑларакан ятарлӑ автомашинӑсем те пулчӗҫ. Хӗрлӗ тӳремри уява килнӗ ҫынсемпе тӗл пулса хутшӑнма та май килчӗ. Вӑрҫӑ вӗсен чӗрисенче тарӑн суран хӑварнӑ. Ун чухне эпир вара ӗҫлеме пуҫланӑ колхозра уже. Ҫӑм ҫумлама кайнӑ, картошка купалама кайнӑ, тыр вырма кайнӑ, атте кайнӑ вӑрҫа. Вӑл моряк пулнӑ. Таврӑннӑ вӑл, аха. Ку наградӑсене ветеран тылӑсене панӑ, ветеран тылы эпӗ. Ак ку енче кунта ӗҫре, мирлӗ пурнӑҫра, заводра ӗҫленипеле. Ҫӗнтерӳ ячӗ, Коля ячӗпе пурне те саламлатӑп. Атте вӑрҫӑра, эпир ача-пӑча веҫ, эп самай асли пулса. Анне пире пурӑннӑ ӗнтӗ, выҫӑллӑ, тутӑллӑ. Ага, ҫӗнтерӳпе питӗ, питӗ савӑнатпӑр, питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑнпа тухатпӑр ӗнтӗ курма. Хамӑр ялтан, Комсомольски районӗнчен, пирӗн ялтан 92 ҫын вӑрҫа кайнӑ пулнӑ. 28 кӑна таврӑннӑ. Ҫавӑнпа кашни ҫул яланах ачаранпах Ҫӗнӗ Шӑхран, Комсомольскинчи Ҫӗнӗ Шӑхран ялӗнчен. Ну, пур ҫӗртен пек пулнӑ. Паян каларӗ ӗнтӗ, пирӗн республикӑран 208 000 ҫын кайса 110 000 ытла ҫын таврӑнман. Пур ҫӗрте пек пулнӑ. Ҫавӑнпа мӗн чул ӗҫне пӗр кашни ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗ мӗн иккенне туйнӑ, ӑнланатпӑр та пуль. Кашнин тӗрлӗ шӑпа, утса тухнӑ ҫулӗсем те расна. Ҫапах та Аслӑ Ҫӗнтерӗве вӗсем пурте пӗр пек, темӗн пек чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ, май килнӗ таран ӑна ҫывхартма тӑрӑшнӑ. Тайма пуҫ сире уншӑн. Шупашкарта иртнӗ ҫар парадне туллин паян Чӑваш наци телевиденийӗпе 20 сехетре курма пулать. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Салтак пӑтти мӗн тути пулнине пӗлме Хӗрлӗ лапамра кухньӑсем ӗҫлерӗҫ. Унта ветерансене, уява пухӑннӑ хӑнасене хуратул ҫӗрулми ҫитерчӗҫ. Паллах, 100 грамм хӑватлине те ярса пачӗҫ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшманпа ҫапӑҫакансем те, тылра вӑй хуракансен сӗтелӗсем те пуян пулман. Ялта выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп тытакансем мӗнпур ҫимӗҫе фронта ӑсатнӑ. Тӑван ҫӗршыв чысне хӳтӗлекенсем валли апат уй-хирте тимӗр бидонсенче хатӗрленӗ. Унта 30-40 литр яхӑн шыв кӗрет. Паян вӗсемпе заливра паллашма май пулчӗ. Шупашкар районӗнчи Чӑнкас ялӗнче ӳснӗ Геннадий Кондратьев ун чухне ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ. Ытти ҫамрӑкпа пӗрле ял хуҫалӑхра ҫитӗннисемпе тан ӗҫленӗ. Уйрӑмах тыр-пул акма, ӑна пухса илме нумай тар тӑкнӑ. Кашни пӗрчи хаклӑ-ҫке. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кам ӗне тытнӑ, пӗртаках сӗтсем ӗҫленӗ. В основном картошка, картошка, картошка и после это, крахмал туса пич это, галушкӑсем туса ҫисе пурӑннӑ. Вӑхӑт, конечно, йывӑр пулнӑ, но все равно эпир чӑтрӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр и победили, ҫӗнтертӗмӗр. Ҫӗнтерӳ кунӗнче ветерансем пулни-иртнине аса илсе хурланса ларма вӑхӑт ҫук. Салтак кухнинче апатланнӑ хыҫҫӑн вӗсем оркестр вылякан хаваслӑ кӗвӗпе вальс ҫаврӑнчӗҫ. Ҫамрӑксем те вӗсенчен юлмарӗҫ. Тавралӑхра шӑп. Вӑхӑтлӑха вӑрҫӑ чарӑннӑ. Пӑшал сассинчен ывӑннӑ салтаксем самантпа усӑ курса ҫерем ҫине тӑсӑла-тӑсӑла выртнӑ. Арҫынсем халтан кайнӑ пулсассӑн та аслисем ҫамрӑккисене кӗрешме вӗрентеҫҫӗ, хӗҫ-пӑшалне тасатаҫҫӗ. Хӑш-пӗр арҫын ачасем тӑхлансене тата пӑшалсемпе хӗҫсене пӗрремӗш хут алла тытаҫҫӗ. Вӗсен тӑшман хӳтӗлевне аркатмалла, теприсен ҫак вӑхӑтра тапӑнса килмелле. Салтак тумне тӑхӑннӑ ҫамрӑксем 1943 ҫулхи самантсене кӑтартаҫҫӗ. Значит, а уже взводим следующим образом. Раз. Взвели, да? Спуск произвели. Чапаев ячӗллӗ музей ҫумӗнчи ҫарпа паттӑрлӑх отрядне ҫӳрекенсем Аслӑ вӑрҫӑн паттӑрӗсен хуйхине хӑйсен чӗри витӗр кӑлараҫҫӗ. Музей пуҫлӑхӗ Денис Сытрайкин Чӑваш Енри казаксен пӗрлешӗвӗнче тӑрать. Длинным, кали! Коротким, кали! Уяв парадне курма килнӗ ветерансем ҫак ӳкерчӗксене курсан хӑйсен ҫамрӑклӑхне аса илчӗҫ. Вӑрҫӑ пуҫланчӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Эп пӗрремӗш пулӑшнӑчех вӑрҫма лекрӗ. И вара пӗтӗм вӑрҫӑ пӗтичченех фронтра пулма лекрӗ. Киева хунӑ хуралланӑ, Кавказ, Кавказа хуралланӑ. Курский вӑрҫӑ Курскинче участвовать тунӑ. Кайран вара Берлина штурмовать лекрӗ. Ҫӗнтернӗ кунӗ как раз эпӗ уже Германинче. Так, пирӗн 12 сехетре Берлина вылет тумалла пулнӑ. Вара 12 сехетре ҫав вылета утти тушнӑ, саккӑрмӗш августӗнче пулнӑ. И ҫав первый вӑрҫӑ пӗтнине пӗлтерчӗ. Нумай терт-нуша тӳснӗ Юрий Павлович мӗнле йывӑр пулсан та пӗр-пӗрне пӑрахмалла маррине, паян та вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самантсене тӗслӗх вырӑнне хурса ҫамрӑксене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратмаллине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкарсем те Ҫӗнтерӳ кунне савӑнса кӗтсе илчӗҫ. Хулара ир-ирех вӑрҫӑ ҫулӗсенчи юрӑ янӑрарӗ. Уява килнисем малтанах ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ умне пуҫтарӑнчӗҫ. Унта вӑрҫӑ паттӑрӗсене асӑнса «Грани» хаҫат йӗркеленӗ «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнчӗҫ. Пурте Ҫӗнтерӳ кунне ҫывӑхлатассишӗн фронтра ҫапӑҫнӑ, тылра ырми-канми ӗҫленӗ ҫынсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса тухнӑ. Астӑватпӑр, вӑл вӑрҫӑра участвовать тунӑ. Вӑл унта куҫне амантнӑ. Ҫак ачасем пурте, эпир те аслӑраххисем, ҫамрӑккисем вӑрҫӑра хутшӑннисене астусан яланах вӗсем пирӗн чӗрере асра юлӗҫ. «Вилӗмсӗр полк» акци пуҫласа пӗлтӗр Томскра иртнӗ. Хальхинче унӑн ретне тӑма ҫӗршыври 100 ытла хулапа ял тӑрӑхӗ кӑмӑл пуррине пӗлтернӗ. Юхӑм сарӑлсах пырать. Кӑҫал ӑна Украинӑпа Казахстанра та йӗркелеҫҫӗ. «Вилӗмсӗр полк» акци Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Унта паян 300 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче шкул ачисем, ача садне ҫӳрекенсем тата аслисем. Пурте вӑрҫӑ тата выл ветеранӗсене сума сӑвакансем. Акци тӗллевӗ Раҫҫейри кашни ҫемьене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин салтакӗсене асра тытма чӗннипе ҫыхӑннӑ. Вӑл тӗрлӗ халӑх ҫыннине пӗрлештерет. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Марина Васильева акцие хаваспах хутшӑннӑ. «Грани» хаҫат сайтне вӑл Шупашкар районӗнчи Тип Ҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ кукашшӗн Георгий Константиновӑн пурнӑҫӗпе вӑрҫӑри паттӑрлӑхӗ ҫинчен тӗрленчӗк вырнаҫтарнӑ. Тӑванне вӑл лайӑх астӑвать. Пирӗн кукаҫ вӑрҫӑна тухса кайнӑ 39-мӗш ҫулта срочный службӑна ҫӳресе вӑрҫӑ пуҫлансассӑн ӑна сразу салтака илсе каяҫҫӗ. 46-мӗшре вӑл килнӗ пирӗн вӑрҫӑран, хисеплӗ ҫемье ӳстернӗ. Вӑрҫа хутшӑннӑ пӗр паттӑр ятне те манман, пӗр хӗрӳ самант та манӑҫман. Кунсем иртеҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ. Анчах вӑрҫӑ саманчӗсем ветерансемшӗн паянхи кун та асра. Кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑрҫӑ ветеранӗсем нумаях та марччӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ ячӗпе вӗсене тӗрлӗ шайри тӳре-шара саламларӗ, вӑрӑм ӗмӗр, мирлӗ пурнӑҫ сунчӗ. Хаяр вӑрҫӑра хӑйсене шеллемесӗр ҫӗршыва хӳтӗленӗшӗн, халӗ те ҫамрӑк ӑрӑва пурнӑҫа, тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентнӗшӗн тав турӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Астӑвӑм ҫурти. Ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн акци иртет. Чӑваш Ен тӗп хулинче Ҫӗнтерӳ мемориал комплексне ватти те вӗтти те пухӑнса вӑрҫӑра пуҫне хунисене асра тытнине палӑртса ҫурта ҫутрӗ. Каҫ енне тӳпене тинкерсен пӗрре шикленсе илетӗн, тепре ҫанталӑк илемне курса уяв туйӑмпе киленетӗн. Хӗвел хӑйӗн сӑнне самантлӑха улӑштарса пин-пин ҫыннӑн вӑрҫӑра тӑкӑннӑ юнне аса илтерчӗ тейӗн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 68 ҫул иртнӗ. Унтанпа темиҫе ӑру ҫитӗннӗ. Акцие килнӗ ветерансемшӗн вара хаяр ҫапӑҫусем ҫӗркаҫ пулса иртнӗ евӗр. Снарядсем сирпӗнни халь те асрах. Ҫамрӑк ӑру вара паттӑрлӑха нихӑҫан та манмӗ. Ҫакна акцие ҫынсем йышлӑн пухӑнни те ҫирӗплетет. Аса илетпӗр ветерансене, параппӑр ҫамрӑксене кӑтартатпӑр, мӗнле мӗнле почта тумалла вӗсене. Мӗншӗн тесен вӗсем пирӗншӗн нумай юн юхтарнӑ, ҫапӑҫнӑ.